Helo a noswaith dda I bawb heno. Croeso i'n 30 diwrnod 30 awgrym. A heno, da ni'n mynd i edrych ar gydrannau byw o fewn Microsoft Teams. A mae hyn yn rhywbeth sydd ddim yn hir iawn yn ôl wedi dod allan. Maen nhw ers tua mis Tachwedd ar gael i ni yn beth sy'n cael ei alw'n preview yn Teams. Felly dwi am mynd trwy yn sydyn iawn efo chi y syniad o'r cydrannau byw, be mae'r cydrannau byw yn edrych fel, a lle mae hein yn mynd i fod yn mynd yn y dyfodol, be ydy'r kind of diwedd o be da ni'n mynd i weld efo sut mae hein yn mynd i esblygu i fewn i app o'r enw Microsoft Loop. OK, so croeso mawr i bawb heno, croeso mawr i bawb sydd yn gwylio ni yn fyw, a croeso mawr hefyd i chi sydd yn ymuno efo ni ar y recordiad. Felly, heb ddim mwy, dwi am agor yn sgrin yn fan hyn, a dwi am ddangos yr cydrannau byw yma i chi. Dyna ni. OK, so dwi yn Microsoft Teams yn fan hyn, so da chi'n gweld bod fi mewn sgwrs, so dwi yn yr chat fan hyn, a dwi mewn sgwrs efo'r person yma, so'r cyfrif hyfforddi yma, ag be ydych chi eisiau edrych amdano fo, i lawr yng ngwaelod y sgrin yn agos i'r lle mae'r neges newydd ydy yr eicon yma, sef y 3 sgwâr, da chi'n gweld, a hwn sydd yn cychwyn i ffwrdd yr cydrannau byw i chi. Nes i sôn bod hein yn be maen nhw'n gael yn preview ar hyn o bryd yn Teams, felly os da chi ddim yn gweld yr 3 sgwâr bach yma, cymwch olwg i fyny yn top eich sgrin ar ochr dde yn fan hyn, a nesa i lle mae'ch enwau cyntaf chi neu yr llun o'na chi o bosib, just checiwch bod gennych chi P bach gwyn na nesa iddo fo, mae hwnna'n dangos bod chi yn preview. Os da chi ddim, ella bod rhaid chi fynd i'r 3 dot yn fan hyn a mynd i about a wedyn roed yr public preview ymlaen yn fan hyn. Ond mae hefyd yn bosib bod eich sefydliad chi ddim yn gadael i chi ddefnyddio'r preview. Ac os ydy o yn hynna, fyddwch chi ddim efo'r opsiwn i roed y preview ar yn fyna, ac efallai fyddai chi jyst disgwyl chydig bach mwy i hein fod ar gael i pawb yn gyffredinol. OK, so nôl i'r cydrannau. So fel nes i ddeud, yr eicon ydy hwn yn fan hyn. So os dwi'n clicio ar yr eicon, da chi'n gweld mae yna nifer o wahanol fathau o gydrannau yn dod i fyny. Felly, da ni'n gallu unau creu rhestr, neu da ni'n gallu creu rhestr i wirio pethau, neu da ni'n gallu creu rhestr rhifa. A wedyn, be os fysa ni, enghraifft yn fan hyn, yn rhoi tabl i fewn. Felly, dwi'n rhoi tabl i fewn, a wedyn mae hwnna wedi creu cydrann i fi yn barod o fewn y sgwrs yma. So, dwi efo tabl rwan efo 5 ar draws, 2 lawr, a dwi'n gallu ychwanegu hefyd i hynna efo unrhyw ffordd dwi eisiau yn fan hyn. So dwi'n gallu ychwanegu teitl iddo fo. So, diwrnodau, so, a mynd syth i Dydd Gwener efo yna, a wedyn jyst rhoi eich bach mwy o fwyd o bosib yn fan hyn, o be da ni'n mynd i fod yn byta ar y diwrnodau gwahanol. Felly, cig, pysgod, llysiau yna o bosib. Reit, so hwnna di kind of cychwyn yn fan hyn. So da chi'n gweld mae yna teitla hefyd yn fan hyn. So mi fysa ni'n gallu ychwanegu, so yn hytrach na cael hwnna, so ni'n gallu newid o fel newid y dydd yma yna. Sori, daliwch efo fi. A wedyn y bwyd yma am y dydd. Na ni. So hwnna di cychwyn yr cydran yn fyna. A wedyn, fel da chi'n gweld, dwi yn y sgwrs yma efo'r defnyddio'r hyfforddi yma. Felly dwi am yrru hwnna i'r defnyddio'r hyfforddi. So dyma ni. Mae'r defnyddio'r hyfforddi rwan arall wedi derbyn hwn. Felly dwi am fynd i fewn i... so, dwi'n mynd i fewn i Office, y defnyddiwr yna.
Dwi'n mynd i fewn i'w dudalen cartra fo. Dwi'n just ail-wneud hwnna fyna. Okay, wedyn, a fewn i Teams, fes ni wedi disgwyl i hwn dangos i fyny yn fan hyn i ddweud y gwir efo chi. Okay, so mynd i fewn i'r sgwrs yn fan yna. A fel ydych chi'n gweld, mae yna gydran byw wedi dod i fi. So unwaith mae hwnna'n agor i fyny fan hyn. Okay, so mae hwnna wedi dod i fi fel link yn fan yna. So be dwi'n gallu gwneud, dwi'n gallu clicio ar hwnna rwan i agor o. A dyma ni, yr cydran y fyma. Rwan ta, mwyn dangos i chi pa mor fyw ydy cydweithio ar y cydrannau yma. Dwi rwan am ychwanegu rhywbeth i fewn fan hyn. So, da chi'n gweld, unwaith dwi wedi clicio ar hwnna, mae hwnna wedi mynd yn goch yn yr cydran, lle mae'r defnyddio'r arall yn edrych ar y cydran yma. So mae hwn yn hollol fyw. So dwi am roed... A da chi'n gweld mae hwn yn llenwi fewn yn barod, a mae hefyd yn deitha fi pwy sydd yn gweithio ar y cydran yna. So os dwi'n newid hyn... Sorry, trwy'n edrych mewn ddau iaith. A mae'n dangos i fi pwy sydd yn newid o. So dwi'n gallu gweld yn fan hyn hefyd pwy sydd wrth i newid yr gwybodaeth yn y tabl yna. So da ni gyd yn gallu gweithio ar hwn. So gymaint bobl a fatha sydd mewn sgwrs neu be bynnag, gyd yn gallu gweithio ar hwn efo gilydd. Dwi'n gallu cael link i'r cydran yma. Dwi'n gallu ychwanegu fo fel hynna. So os dwi'n agor hwnna er enghraifft, dwi'n gallu rhannu hwnna efo pobl eraill. So fys ni'n gallu rhannu fo efo yr un dau yna. So dwi wedyn yn gallu hefyd deud os dwi eisiau gadw bobl eraill gallu newid hwn neu beidio. A bosib bod chi wedi gweld y fath yma sgrin yn barod efo OneDrive, SharePoint. Wel, mae hwn yn un o'r un peth. Ac na i fynd ymlaen i'r rheswm rwan pam mae hwn yr un peth. So dyna ni wedi rhannu hwnna wan efo defnyddio'r arall. So ni'n gallu cael trydydd person i fewn yn gweithio ar hwn yn yr un pryd. Okay, so sut ydw i'n ffeindio hwn wedyn? So dwi fewn rwan fel yn... Dyma ni. So mae hwn wedi troi fyny erbyn hyn. So os dwi'n mynd i fyma... Dyna ni. So hwn di'r defnyddiwr sydd wedi derbyn y ffeil. So dwi'n gallu ffeindio hwn yn fy ffeiliau Office i. Oherwydd mae hein wedi cael ei rannu gyda fi gyn yr defnyddiwr arall o Teams. Felly dwi'n gallu gweld hwn yn fy porth Office fi. Yn fan yna. So os dwi'n clicio ar hwn, wneith hwnna fynd â fi fewn syth i fyma, dwi'n gallu cychwyn gweithio ar hwn. A fel ydych chi'n gweld, mae hwnna'n diweddaru'n syth yn Teams y person arall. A mae pawb sydd yn gweithio ar hwn yn gallu gweld o yn fyw. Rwan ta, dwi am gau hwnna lawr. So yn fyma rwan, dwi fewn y fyma fel yr defnyddio'r hyfforddi sydd wedi creu hwn. So defnyddio'r hyfforddi yma, sydd wedi creu hwn. Dwi fewn y fyma hefyd fel y person yma. Ac mae'r cydran yma yn cael ei storio fel ffeil arferol o fewn yn OneDrive ni. So os dwi'n mynd i OneDrive yn fan hyn, a maen nhw bob tro'n OneDrive y person sydd wedi creu yr cydran yn y lle cyntaf. So dwi wedi mynd i fewn i OneDrive yn fan yna, a wedyn dwi'n gorfod ffeindio folder o'r enw Microsoft Teams Chat Files yn fan yna. A newch chi weld bod yr ffeil dwi wedi bod yn gweithio ar, so hwnna di'r diwrnodau a .fluid ydy hein i gyd, oherwydd cydrannau fluid maen nhw'n gael nhw, cydrannau byw fewn Teams, ond maen nhw'n defnyddio fframwaith fluid. So diwrnodau .fluid, os dwi'n agor hwn, mae'n mynd â fi syth wedyn i'r canvas yna, a dwi'n gallu cychwyn gweithio ar y cydran byw yna eto. So mae hwnna yn cael ei storio yn OneDrive, a wedyn dwi yn gallu rhannu hwnna wedyn hefyd efo pobl eraill, fel ydych chi'n gweld, trwy glicio ar y bottom yna yn y top ar y dde, neu os dwi yn fy OneDrive, dwi hefyd yn gallu rhannu hwnna fel fyswn ni unrhyw ffeil arall o fewn y OneDrive. Ond fel dwi'n dweud, ar hyn o bryd, dio ddim yn bosib gyrru hyn yn allanol
i'r cwmni. Felly dwi'n gael hwnna, a wedyn jyst i ddangos i chi lle mae'r cydrannau yma'n mynd i fod yn mynd yn y dyfodol. So, os dwi'n clicio ar y tab yma, dwi wedi dod i fyny efo gwybodaeth mae Microsoft wedi rhoi i ni. So, Microsoft Loop fydd hwn yn y pen draw, a mae yna app yn dod o'r enw Microsoft Loop, a fydd hwn yn defnyddio'r cydrannau byw yma i wneud gallu cydweithio yn hyd yn oed mwy yn hyd yn haws, yn hyd yn mwy effeithiol trwy ddefnyddio'r cydrannau yma'r tudalennau efo cydrannau arnyn nhw. So, da chi'n gallu gweld yn fan hyn sut mae pobl yn gallu gweithio yn y tabl yma, wneud fotio falle, a fydd yna lot o gydrannau byw ychwanegol yn dod i fewn i hwn fel mae'n datblygu. Ond fel da chi'n gweld, ar hyn o bryd, beth sgynnon ni ydy yr 1, 2, 3, 4, 5, 6 cydran byw. So, o le, da ni'n gallu cael golwg cyflym ar be mae hyn yn mynd i edrych fel. Da ni'n gallu cychwyn defnyddio nhw, cychwyn cael ei arfer efo nhw cyn fydd yr eraill yn dod i fewn. OK, dyna ni. So, fyswn ni jyst yn hoffi eich atgoffa chi. Ewch draw i'n wefan ni, Ymunwch IT. Mae yna gwybodaeth yn fyna gyda ni ynglyn ag ein gwasanaethau, a hefyd da ni efo blogs yna, a mae'r blogs yn mynd â chi trwy chydig bach o bethau tebyg i hyn. Da ni'n sôn am Microsoft 365 enghraifft, ac newch chi weld fyna hefyd, da ni efo rhestr bostio, ac ar y rhestr bostio na ni yrru gwybodaeth tebyg i chi. So, ni'n adael chi wybod pen da ni'n neud pethau fel y 30 diwrnod, 30 awgrym, a falle fel bod chi'n gallu cadw i fyny efo beth sy'n digwydd o fewn Microsoft 365 a meddalwedd arall da ni'n edrych ar. OK, diolch yn fawr iawn, mwynhewch eich noson, a na ni weld chi gobeithio fory am y live nesaf. OK, hwyl.